Tak więc wróciłem tutaj, z wielkich stolic, do miasteczka w kotlinie pod wzgórzem katedry, z grobami królów, na rynek pod wieżą, z której przenikliwy głos trąbki obwieszcza południe. Urywając, bo znów trębacza przebija tatarska strzała i gołębie, i jaskrawe chusty kobiet sprzedających kwiaty, i gromadki w rozmowie pod gotyckim portalem kościoła. Przybyły moje kufry z książkami, tym razem na zawsze. Stukając laską, wyruszam na poranny spacer. Na miejscu starych ludzi są znów starzy ludzie. A tam, gdzie szły dziewczęta z szelestami spódnic, inne idą tak samo, dumne z urody. I dzieci toczą obręcze od skóra pół wieku. Szewc w suternie podnosi głowę znad pracy. Mija mnie garbus ze swoim wewnętrznym lamentem i dama, tłusty obraz siedmiu grzechów głównych, czyli trwa ziemia każdą drobną sprawą i żywotami nie do odwrócenia. A dla mnie z tego ulga wygrywać, przegrywać, po co, jeżeli o nas i tak świat zapomni?